أستغفر الله العظيم. HP neupaké, tapi aplikasi jih nyang peunteng-peunteng mantong neucok. Contoh YouTube. Na kalon abu-abu seumeubeuet mantong duna leubeh pahala nyan. Neucok handset neupeusok lam punyueng deungoe keudroe. Pahala meutamah, adak habéh paket meumanfaat. Nyoe habéh paket keucék tok, kik, kik. Até lewat Abu geuseumeubeuet, pina. Lewat Abdul Samad, pina. Lewat Idrus Ramli, pina. Lewat Abu Manan, pina. Lewat ureueng ipok ilmu, kik, kik. Hana mupeue. Lewat ureueng inong goyang-goyang, hana lé jilbab, nah. Seukok bagi dua, seukok bagi dua. Kiban. Beujeuet kamoe nyan. Nyang uroe kiamat geusoal mata teuh. Geutanyoe ho kamé mata lôn bi, oh, tik-tik tok, ya Allah. Geujok ho siuroe aneh jaju. Maka bèk meunan, nyang inong-inong nyan TikTok bèk meu'en lé, keubah lé. Adak na meu'en puta na iboh teuma. Nyoe na neuleh, na itiek leumo sapoh igoe. Nyan pih hana jak tiek barang kaho, payah tiek. Ha, hana payah. Kira ho siuroe ho aneh-aneh jeuet buet, nambah khauri pih meunan. Taundang-undang ureueng hôi-hôi ngon min. MC, ya? Jok ulèe miet poh kureueng baji, poh peuet peuleueh sigoe. Teungku imum hana yum lé, geuchik hana yum lé, keutuha peuet hana yum lé. Pakon hana teumé peugah haba lé ureueng nyan ka silakan-silakan lewat nyan. Sekarang kita tabur bunga, ka teng, teng, teng. Ha, nyang kotek tabur bunga hana leuh-leuh. Nah, sekarang kita foto bersama kepada bisan sebelah kiri. Nah, dan bisan laki-laki sebelah kanan. Sekarang gendong bisan, ka gendong bisan lom. Hana ureueng peugah keunoe. Alah keujeuet kamoe nyan. Inoe hana ma? Hana. Bak lôn pih hana. Bak droen pih hana. Tapi ata nyan na. Bèk lé. Jok, jok barô gampông teuh. Jok bak geuchik, jok bak teungku imum, jok peugah haba. Leubeh lagak kan ma. Nyan meunyoe ata nyan pih kan biasa ka poh-poh 12 kan ka habéh jamé. Nyang ka ijak bak awak son. Iju peudeh musik. Nyang ka aju nyang tinggai-tinggai, ka cok-cok tah lah inoe bak nyoe bak geuleueng tangan kamoe. Rasa bumoe meuguncang. Allahu Akbar. Baroesa ka lheueh guncang goe Pidie Jaya, na kiban guncang lé Allah na nyan. Tsunami kiban geuguncang lé Allah na nyan. Peue lakèe guncang-guncang lom. Nyang beudôh ka jogét-jogét ulèe Teungku, ya Allah. Tapi nyang ka-ka keuh nyang goh, bèk lé kaseb nyan. Mungken baroesa kadang tuwoe hana soe pingat. Nyoe ka na ureueng pingat, ubah keudeh bèk lé. Ha, inoe undang gurèe-gurèe dari dayah, yue baca dikir-dikir mantong. Baca seulaweuet-seulaweuet. Ha, di teungku-teungku son meunyoe uroe khauri bèk neupeuduek son lam kawan ureueng mat pajoh bu. Lagèe nyan teungoh keuneuk pajoh bu, keuneuk peugah haba di son lam kawan nyan. Di nèk geujak ipat dari Simpang Ulim, geunak peugah haba ngon geuh, su thon bèe raya, ngon soe kajak. Geusu ngon ayah ih. Pak maté lampu ipo bu lam babah gob. Bèk, bèk, bèk lam kawan ureueng neupeuduek son, neupeuduek idéh babah luwa lam pageue idéh. Ah, meunan. Ayan ureueng meudike bak pesta, baca jok sidroe-sidroe, baca beuleumbut. Bèk, bèk takab ulèe miet han teupeudeungoe lé ureueng. Jadi meunyoe takab ulèe miet, ureueng gampông kan seunang, nyan peue ka kai ieng keudéh. Tapike kan beungèh geuseulaweuet kon, oh tabaca hana teupeudeungoe. Maka jih meunan cit lôn geunyoe maksud ureueng son bèk sedih hati neuh. Nyoe su son droe nyoe lôn musoh ureueng gok deuh. Tapi sengaja lôn musoh ubit-ubit mak hana deuh deungoe teuh bu, bu, bu. Sabab kon kampanye. Maka jih ureueng son teuh geutulak lé peue ka ubit su son lôn kon, kon, kon. Meunyoe lôn musoh dikrek dan geuteupeue. Maka lôn pelan-pelan, bacut-bacut. Lagèe ureueng pajoh bu, bacut, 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 ka soh saboh yong mas. Tapi meunyoe sigoe boh ju habéh, deuh mantong ka ék lé. Tapi bacut, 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 ka saboh yong mas. Ya, meunan. Meunan cit nyoe. Ureueng meudike bak pesta, baca sidroe-sidroe, baca sidroe-sidroe. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Cocok. Nyoe droeneuh pakat ngon peuet neumu-neumu tu lé mi. Jadi di ureueng deungoe, yue punya putra, kayém teuteupue tanggai kheun dum nyan. Tapi tanda jih neubaca leumput, ureueng-ureueng teungoh duek terhanyut. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam. Nyang ureueng teungoh pujoe bu, meutheun geucukée nyan. Kok uroh, kok pakon. Deungoe seulaweuet lom. Klik. Ladôm na ceng klik, pakon pi. Gaki dum seupék bangkukah. Ureueng pajoh bu meuseupék aki. Nah, ya meunan. Kaji nyoe payah peuingat keu gurée-gurée nyang dikir bak pesta. Baca dikir nyang leumbut-leumbut, nyak mangat geudeungoe lé ureueng gampông. Jadi, kadang-kadang bak geudeungoe dikir nyan rindu jak jok beuet aneuk bak dayah. Ya, ngon geudeungoe dikir nyan teuingat geuh. Ko ya Allah, seunang lôn. Pakon min? Ko gak-gak geuh teungku nyan rindu lôn sinyak lôn nyang intat bak beuet. Nyoe kon nyoe bum, bum, mana geuteupeue lé? Maka jih mudah-mudahan lagée nyan sama-sama tameupeuingat, watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Sehat menasihati atas kebenaran dan di atas kesabaran. Nabi mak, watée lahé Nabi ka lheueh meukhatan, watée lahé Nabi ka lheueh meukoh taloe pusat. Watée lahé Nabi Ka'bah imusu. Imusu Ka'bah. Qul ja'al haq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Qad ja'akum minallahi nura. Ya ayyuhan nabi inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Peuet boh sudut Ka'bah dimusu beungoh lahé Nabi. Batée musu beungoh lahé Nabi, man tanyoe beuteuduek lom. Batée musu beungoh lahé Nabi. Makhluk nyang beu-o seulaweuet keu Nabi, nyoe uroe kiamat meunyoe manusia nyoe han meurumpok kalon wajah Nabi. Al-bakhilu man dzukirtu indahu falam yusalli alayya. Tanda ureueng bakhé, óh jideungoe seubutan nama Nabi, han tem seubut balek. Uroe kiamat han meurumpok kalon wajah Nabi. Ha. Ka sering kan? Lam beuet. Kheun di teungku, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, peue teuseubut? Sallallahu alaihi wasallam teuseubut. Teungoh taduek ka lé lam khutbah Jumat. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Nyang beu-o-beu-o seuôt, uroe kiamat han meurumpok kalon wajah Nabi nyang mulia. Leubeh-leubeh lam taraweh. Na nyang taraweh kan? Ha, bila? Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang tem-tem. Nyang hana teutap hana geunyue-nyue keudroe geuliko. Geucukeh deungon ka eu saka keunong boh puyôh hanjeuet beudôh lé batée keuh. Sak nyoe le keunong boh puyôh lam peucai kok. Ka meuri ngap-ngap ilôn lagée droe naseb. Bunoe na keunong boh panah icop keunoe-keunoe tumbôh. Bila teungoh teulewat tibok ngon boh puyôh likot. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyina wa habibina wa syafi'ina wa dzukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang tem-tem, nyang hana teutap hana geucukeh deungon na kamé balsem. Keupeue balsem angén ko? Boh balsem bak pruet, bak keuieng, bak boh pha. Ha, 30 malam keunong balsem. Malam 30 tasaloe pruet itam pusat. Mantip malam ngon balsem bak pruet. Ci jaweueb seulaweuet. Bék bosan-bosan. Maka jih watée pak ho neujak mak seulaweuet nyang banyak. Allah geuyue seumayang bak tanyoe. Allah na seumayang? Hana. Allah geuyue puasa bak tanyoe. Allah na puasa? Hana cit. Allah geuyue zakeuet bak tanyoe. Allah na zakeuet? Hana. Allah geuyue haji bak tanyoe. Allah na haji? Hana. Allah yue seulaweuet bak tanyoe keu Nabi. Allah na seulaweuet keu Nabi? Ha, beda saboh. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bahwa sesungguh Allah, malaikat Allah berselawat kepada Nabi, ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman, berselawat kepada Nabi dan sampaikan salam kepada Nabi. Allah seulaweuet keu Nabi geupeunan rahmat, malaikat seulaweuet keu Nabi geupeunan maghfirah. Tanyoe seulaweuet keu Nabi geupeunan doa, seulaén tanyoe geupeunan tasbeh. Maka seulaweuet keu Nabi bék bosan-bosan, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Soe nyang tem seulaweuet keu Nabi sigoe, 10 goe geubalah lé Allah keupada tanyoe. Até taseulaweuet langsong malaikat geujak bak Nabi, "Ya Muhammad, umat gata dikirém saleuem keu gata." Langsong Nabi geubalah saleuem. Saleuem itu doa. Maka Nabi doakan keupada tanyoe kiban seunang dan bahagia. Maka bék bosan-bosan seulaweuet keupada Nabi. Watée mak duek di rumoh, ayah duek di rumoh, mé saboh cincin nyang cupet-cupet seulaweuet keu Nabi. Duek keudroe mak bateue, "Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Plak lé cupet. "Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Plak lé cupet. Nyan siuroe sang leubeh 1000. Tapi bék cupet-cupet mantong. Hana seulaweuet. Seulaweuet. Ci meuseulaweuet nyang banyak. Man teungku seulaweuet nyang dari Nabi, nyang toh dari Nabi. Nyang dari Nabi seulaweuet dalam tasyahud. Nyang laén ata geutuléh lé ulama, geutuléh lé tabi'in, geutuléh lé sahabat untuk menyanjung-nyanjung Nabi. Meunyoe seulaweuet ribuan. Ribuan. Teuma nyoe nyang dari Nabi, "Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim," sampai Hamidum Majid. Nyan nyang dari Nabi. Ha, maka jih, Ka'bah dimusu watée lahé Nabi, tanyoe pun bék seungab watée lahé Nabi, maulid dan banyak baca salawat. Alheuh nyan watée lahé Nabi, apui nyang ka iseumah lé Yahudi hantom peureunah maté. Beungoh lahé Nabi padam. Makanya han geubi seumah-seumah apui, han geubi maén-maén api. Adik-adik nyang peugét ulang tahun, dak jeuet bék teut-teut apui ateueh kueh. Ya, teut panjang umurnya, tu'ék nafahnya. Keupeue tanyan? Bék lé, bék lé teut-teut apui. Hana göt teut-teut apui nyan. Karena mana hana göt teut apui, Nabi neuduek ngon sahabat, geumusyawarah teuntang azan, teuntang hôi ureuëng seumayang. Kheun Nabi bak sahabat, "Nyoe kiban cara untuk tahôi ureuëng seumayang?" Watée nyan gohlom na kalimat azan, geumusyawarah lé Nabi. Kheun sahabat, "Meunoe mantong ya Rasulullah. Tapeuék bendera, watée ka ék bendera nyan ka watée seumayang." Geuseuôt sahabat laén, "Mam nyoe ureuëng teungeut pageue." Hai nyoe cit nyan. Seuôt laén, "Meunoe mantong ya Rasulullah, bék tapeuék bendera. Tatot apui mantong, asai ka hu apui nyan ka watée seumayang." Geuseuôt Nabi, "Bék, bék meu'en apui, buet ma meu'en apui buet Yahudi nyan." Keu laén, "Meunoe mantong ya Rasulullah, bék tatot apui dan bék tapeuék bendera. Kiban cit, tapéh linceng mantong, asai ka atu ting, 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 nyan ka watée seumayang." "Bék," kheun Nabi, "nyan buet pimpéh ting, ting, nyan buet Nasrani nyan." Dudoe ka keuh peupisah peundapat, hana nyang jeuet teurimong. Maksud jih hana nyang cocok. Beuruwoe ju maséng-maséng sahabat, Nabi beupisah deungon Nabi, sidroe sahabat lam kawan nyan geuwoe u rumoh. Geuéh di rumoh lam keuadaan teungeut jaga. Datanglah sidroe ureuëng geuajarkan kalimat azan. Dudoe lé geujaga, nyan geujak bak Nabi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ya Rasulullah, lam teungeut jaga lôn na troh ureuëng geuajarkan keu lôn nyoe kalimat." Geukheun teuk keu Nabi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Kheun Nabi, nyan keuh nyan kalimat panggilan untuk salat. Nabi hana geuyue bak nyan, padahai gobnyan nyang teumé. Nabi geuhôi Bilal bin Rabah. Karena Bilal bin Rabah su rayeuk lagak. Bilal, geupeurunoe ju keu Bilal, ya kan? Kon gobnyan nyang, kon bak gobnyan, padahai gobnyan nyang geuajarkan lam teungeut. Tapi Nabi han geuyue bak gobnyan. Pakon? Karena leubeh rayeuk su Bilal, leubeh lagak su Bilal. Maka jih Nabi geupiléh ureuëng lagak su azan. Maka tanyoe piléh cit. Bék meutakeunan ju putéh min, gohlom geuculok cok kontak sigoe. Hayya 'alas shalah. Di ureuëng na jadi azan kan? Sayang-sayang tu ureuëng azan. Allahu akbar, Allahu akbar. Nyan abéh azan seulaweuet lom. Ureueng hana trok, cok lé miet duek. Ya Maulana, ya Habibi. Neupreh kamoe bak ulèe titi. Meunyoe han neupreh, ancam Nabi lom. Lah na tamah, meunyoe han neupreh neu-eu beuh. Ka kon han jeuet ureueng tuha dan jeuet, tapi sayang teuh keu gobnyan, sayang teuh. Sayang teuh. Teuga dah na leuh-leuh. Hayya 'alas shalah. Teubuah teuh. Ci nyang lagak-lagak su. Allahu akbar, Allahu akbar. Göt. Tapi ladôm su lagak salah. Paih göt su tapi salah. Hayya 'alas shalah. Kamoe eu-eu ka teumeutée. Pane na eu bak kalimat azan. Nyang nomor tu kon eu. Hayya 'alal falah. Hayya 'alas shalah. Tamah nge bak ujong. Nyang mangat geutot. Shalah. Nge. Kan beda nge ujong. Su göt tapi salah. Maka jih ada hana panyang-panyang, hana pu, hana payah manggét-manggét that, hana göt. Biasa mantong. Tapi beumirama bacut, bèk gob pi, oh, ya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Asyhadu an la, asyhadu an la. Nyan hampah hati. Dan irama bèk peugöt-peugöt. Bèk peugöt-peugöt irama, lagèe nyang ka lumrah. Bèk peugöt-peugöt, hayya 'alas shalah. Nyan lam kulah hai taban. Peugöt-peugöt irama. Hayya 'alas shalah. Ureueng mangat. Bèk lé, mak. Tanyoe geuhôi lé Allah surah seumalam, padum goe geuhôi? Hah? Limong, aci bileueng. Suboh, hayya 'alas shalah. Sa. Hayya 'alas shalah. Dua. Hayya 'alal falah. Lhèe. Hayya 'alal falah. Peuet. Oke? Hayya 'alas shalah, mari salat. Hayya 'alas shalah, mari salat. Hayya 'alal falah, mari kemenangan. Hayya 'alal falah, mari kemenangan. Suboh peuet, leuhô peuet, asa peuet, meugreb peuet, insya peuet. Limong kali peuet. Ha, 20 goe. Meumeugrak han langkah, meumeubeuet han punggong. Pak Sekdes tiga hui. Pengumuman BLT ka iteubiet. Sigoe hui. Miet gohlom maté peunoh kantô keuchik. Miet gohlom maté ka trok ureueng. Peue jeuet bak trok na fulus. Na fulus mulus, hana fulus mampus. Peue jeuet bak trok. Tapi tageuhôi lé Allah meumeugrak han langkah, meumeubeuet han punggong. Padahai saboh watèe hana taseumayang, padum reutôh thôn lam nuraka singoh. Padum ribèe thôn lam nuraka singoh saboh watèe. Maka jimak azan, panggilan azan lagak. Nah, makanya bunoe, watèe lahé Nabi, apui padam. Pakon padam? Mukjizat watèe lahé Nabi. Alèh nyan, watèe lahé Nabi, Halimatus Sa'diyah, salah saboh payudara beliau, tumboh balek bibarkati, dengan berkat geupeumom Rasulullah. Alèh nyan, saboh teuk, Iblih. Watèe lahé Nabi, han leupah éh u langèt. Hana akai Iblih. Iblih ma, gohlom lahé Nabi, ék-ék treun langèt, jak lom rahasia malaikat. Padahai Allah geuwahyu melalui Jibril, dari Jibril ke Nabi Muhammad. Ka hana urusan Iblih. Hana urusan Iblih. Dari Allah ke Jibril, dari Jibril ke Nabi. Hana urusan Iblih. Tapi Iblih nguping. Jak deungoe. Ha, keujeuet nyang nguping-nguping nyan cucoe nyan. Cit hana urusan, gadoh deungoe-deungoe ata gob. Deungoe fitnah gob, deungoe pat gob, deungoe macam dum deungoe. Hana payah. Iblih jak deungoe tentang wahyu Allah ke Jibril, dari Jibril ke Nabi, jak deungoe. Tapi beungon lahé Nabi nyang leupah. Taék meuteun iwoe syaitan bak Iblih. Nyang rayeuk Iblih, Iblih, syaitan, jin. Iwoe Iblih. Peue? Han leupah lé di u langét. Bèk kapeugah ngon kon, meureugon tiep uroe kaék. Ka lheueh kuék meuteun. Peue sabab meuteun? Kuak peugah, kuak peugah meuteun. Hana mungken, ék droe. Dawa teuma, ka lheueh kuék meuteun. Meuhijab, meuhijab langét. Kheun Iblih, ci wét man saboh nanggroe sikalon peue sabab. Iwét teuk syaitan ngon jin, ireumpok nanggroe Meukah. Tumboh cahya u langét. Iwoe jeuet Iblih hana lé nyoe. Peue jeuet? Di Meukah ka lahé tanda-tanda rahmat bagi alam. Di Meukah ka lahé tanda-tanda rahmat bagi alam, hana lé nyoe. Toh, sidroe manusia tumboh cahya u langét. Nyang keu nyang meuteun nyoe. Jiklik Iblih beuraya Iblih. Nyang keu nyang na klik Iblih nyang keu watèe lahé Nabi. Berarti nyang na klik watèe lahé Nabi tok Iblih laén teuma. Ha, tapi meunyoe ureueng teutrok buleuen Maulud talakèe pèng geuklik, hana payah tanyong soe nyan. Ata kamoe soe ka cit. Iklik, iklik Iblih mak, ayah, teungku, peuet pat. Iklik Iblih. Pertama, watèe geulaknat. Kedua, watèe geu-usé dari syeuruga. Ketiga, watèe lahé Nabi. Keempat, watèe geupeutreun surat Al-Fatihah. Nyan watèe nyan iklik Iblih. Nyan ubé raya iklik nyan. Watèe lahé Nabi iklik, watèe geupeutreun Fatihah iklik. Karena watèe geupeutreun surat Al-Fatihah, 70 ribèe droe malaikat geukawal Fatihah. Geukawal, sidumnan deurajatnya Fatihah. Maka jih, aneuk Saidina Husein, Ali Zainal Abidin, na aneuk Al-Bagir, watèe geuintat beuet Al-Bagir bak gurèe, gurèe Al-Bagir, Syekh Abdurrahman As-Silmi, geupeurunoe Fatihah keu Al-Bagir, sehingga geucok unta dan dinar dirham keu aneuk, keu gurèe nyang peurunoe Fatihah. Cuma Fatihah geupeurunoe, tapi geujok unta 12 ribèe boh geujok unta. Dinar dan dirham geujok keu ureueng peurunoe Fatihah. Aneuk jasa ayah keupada gurèe nyang peurunoe aneuk. Itanyoe aneuk geupeurunoe teungku ka jeuet idéh imum. Ah, keu Meukah, saboh umpang hai jak padé teungku. Mana na brat teuh? Ali Zainal Abidin, 12 ribèe boh geujok unta keu ureueng nyang peurunoe Fatihah keu aneuk gobnyan. Hai tanyoe ci, ci ban akai. Nyan aneuk ka jeuet idéh imum. Mantong jeuet keu Meukah tanyong na sehat teungku. Sehat padé na jak. Aci cok saboh umpang kheun bak aneuk, "Neuk, peue na mak? Nyoe cok padé intat keu teungku." "Jakeuet mak." "Kon, kon, seudeukah mak keu teungku." "Mangkok le ka?" "Kok le lagoe." Nyang uroe nyoe dubna ka malem geupeurunoe teungku kan. Fatihah geupeurunoe teungku, cara dong imum geupeurunoe teungku, cara baca Quran geupeurunoe teungku. Sehingga mandum ka jeuet nyoe saboh umpang lôn jok keu teungku. Jadi kon meunan, aneuk sagai beumalem, seudeukah hai teubiet. Tapi nyoe lôn yakin mak-mak cit awak jok seudeukah keu teungku mandum. Watèe na ureueng seudeukah, kok bagah na jok seudeukah maju. Lôn lakèe meu'ah. Leumbot awak lakèe, leumbot awak tulak. Meunan cit kamoe ureueng agam tajak Jumat, pakon hana mé, pèng 2000 neutiek lam cèlèng uroe Jumat. Nyan droe pih mulung-mulung ngon cèlèng. Teuh cèlèng pèt. Teulewat cèlèng bleuet, paih geubleuet ka ikeue pèt lom. Mulung-mulung ngon seudeukah. Utom dermawan lam syeuruga, utom kriet lam neuraka, cabeueng mandua u donya. Utom dermawan lam syeuruga, utom kriet lam neuraka, cabeueng mandua lam donya. Meunyoe tamintu bak cabeueng dermawan, itarek tanyoe lam syeuruga. Tamintu bak cabeueng kriet, itarek tanyoe lam neuraka. Aci seudeukah bèk kriet-kriet. Karena seudeukah bertingkat. Pertama, wakaf. Im yub wakaf, zakeuet. Im yub zakeuet, infak. Im yub infak, seudeukah. Padum boh tingkat? Peuet. Pertama, wakaf. Kedua, zakat. Ketiga, infak. Keempat, seudeukah. Nyang paleng uyueb seudeukah. Karena seudeukah na nyang paleng ubit, yaitu senyum, senyum seudeukah. Tapi mak bèk senyum rata ureueng. Lewat mugengkeue he, pa mupok nyang listrik. Bèk nak senyum, iron senyum keu suami na. Ah, tapi hana. Geujak meunyoe tatanyong, Umi na seunang tamong syeuruga? Seunang, Teungku. Bersama suami? Alhamdulillah, Teungku. Ya. Teungku seunang tamong syeuruga? Seunang, Teungku. Meuseunang peurumoh? Pèk-pèk lam syeuruga, Teungku. Coba i rumoh kong pèk-pèk, trok lam syeuruga em sambung lom. Makanya ureueng inong seunyum keu suami, mak. Sampai ureueng inong geupeugah, soe nyang tem com dhoe lakoe, pahala lagèe com batèe aswad. Ya, tu. Batèe aswad kalau meurumpok com bak pitih Ka'bah, com meukanai rumoh ju lé. Tapi nyan kon batèe pahala. Watèe geuwoe lakoe blang ipak aswad droe kayue woe pai. Apa duek aju pai ada idong nyan tu. Keu lakoe peue nyoe aswad? Keu lakoe ka teupeue droe ku itam ka aswad lom. Dah itam pi itam manggih, walaupun itam teutap ku gaséh. Sabab ka leupah keu meuseunang dudoe. Nyoe droe nak com lakoe teuka meuninggai. Teuka meuninggai baru pimpong, pimpong keunan. Gung Imum bèk lé, bèk lé, reudah geupat neupreh lam Gung Imum. Lôn com terakhir Gung Imum. Gung Imum com terakhir, watèe udép lakoe ho kajak. Dan ladôm pakon han geubi com. Karena kan ie mata droen rhot teumanyét. Idong droen rhot teumanyét, maka han geubi com lé. Ladôm cit inan jiwoe boh idong, nyang bak idong lakoe. Lheueh na teuingat gapeuh jeubiet di meugunoe. Nyoe bak huk, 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 ka idong idong droe nyoe. Ikeu deungon pakon, peue jeuet gapeuh lé, ya Allah, ka jeuet. Dudoe Gung Imum cit neupeugah lé, julok gapeuh ka idong meugunoe. Hang kong-kong buet droen. Man teungku meusukucom lakoe na batu tu. Ureueng maté hana surah bateue, nyang na surah bateue ureueng udép. Meunyoe sigoe com bateue ka lhèe plôh ka teumanoe lom. Alèh ka tapeuduek ka com lom ka bateue lom. Peuet goe ureueng com, peuet goe teumanoe. Kheun manyét hem teumanoe bilék puluh kem. Makanya mak neucom bèk watèe ka meuninggai. Ha, meunan. Nyang pertama, makanya geuyue seunyum nyan seudeukah. Pertama wakaf. Wakaf beuna peuet. Wakif, maukuf, ijab, kabul. Beuna peuet. Wakif, maukuf, ijab dan kabul. Wakaf, nyoe kali wakaf hana cok pulang. Hana cok pulang. Meunyoe neucok pulang, nyan membinasakan droen adakala keuluwarga teuh. Karena tanoh wakaf kon Teungku Imum, kon ata geuchik, kon ata desa. Tanoh wakaf ata Allah. Meunyoe rencana cok pulang, lakèe bak Allah. Maka pancara lakèe benda nyang balong. Maka jah cok lé, pai binai gitu. Teungku kali wakaf lé mak jameun hana manfaat. Meubadai hana idong, meulasah taidong, meuseujid taidong, inong keurôi lam paya. Lam paya nyan cangguek na. Cangguek, cangguek, cangguek. Haji hentai na lam paya nyan. Hidup keurôi. Pang, pang. Ka jeuet ngon jih mantong. Nyan meuratéb kan. Nyan meuratéb cangguek nyan. Nyan ka jeuet buleuen 12 lagi bantu. Seunang jih meuratéb. Sabab Nabi Daud ada geulewati meureumpok cangguek. Jadi kheun cangguek, "Droen Nabi Daud dan meuratéb doa bak Allah. Ilôn mieng-mieng ka keumong hana kuasa peue." Nyan ka jeuet cangguek ada talu dan teupot ada keumong mieng. Ong, pang. Nyan ratéb kan. Maka jih na cangguek lam tanoh wakaf ka jeuet nyan manfaat. Sidom, sidom iblung-blung, sidom lam tanoh wakaf ka jeuet nyan manfaat. Mana pikir sidom ka makhluk cit. Ya kan? Malah Nabi han geubi poh-poh sidom, han geubi toh-toh buang air kecil lam lubang-lubang, takot na makhluk Allah nyang dhaif, yaitu sidom. Sidom soe nan sidom? Ini semut. Munzirah. Munzirah. Peue makna munzirah? Saling mengingatkan. Jadi sidom meupingat-pingat aja, maka jih teuneuk sidom ka cukai-cukai kan? Ada neuk cit neupeurati sidom teutap cukai ngon. Jipeugah bak ngon ni. Yuk panteue boh lu, yuk panteue boh lu, yuk panteue boh lu. Na boh lu yuk panteue, jipeugah bak ngon ni. Sijeuem peunoh teuh boh lu. Lheuh pané teubiet, yuk peugah-peugah sidom. Ha, neueu akai sidom. Iron nyoe nak cok gah sidroe neujak bak gob han peugah. Rupanya brat nyoe sidom tu. Makanya sidom bèk poh-poh. Nyoe cutiek sidom, poh sidom. Sidom kan pernah geulewati Nabi Sulaiman, geujak Nabi Sulaiman, grok, kruk, grok, kruk, grok, kruk, grok, kruk, su tapak Nabi, pasukan Nabi Sulaiman. Sidom teungoh jipeukoh jalan. Nabi Sulaiman geubeuet jaroe, manyang geubeuet. Pasukan di jalan, peue jeuet dong? Hana peue lewat, hana peue. Nyang lewat sapeue, paléng deuh mambagi. Rupanya sidom teungoh lewat. Kheun sidom idong bak pintoe, bak bambung. "Ya ayyuhan naml, udkhulu masakinakum." Wahai semut-semut, tamong lam plueng, tamong lam plueng, tamong lam plueng. Hei, pasukan Sulaiman teungoh jak. Mubloh mandum eunteuk. Plueng ju. Iplueng sidom, Nabi Sulaiman geudong, geupreh sidom tamong lam plueng. Nah, komandan sidom tinggai keu aneuk buah. Hai tamong komandan ilèe nyoe keu aneuk buah ka lheueh tamong lam plueng. Komandan tanyoe jih ka lampung dan tinggai luwa. Beda sidroe. Kafé tamong mandum lampung, tinggai komandan di luwa. Nabi Sulaiman geuseunyum. Kheun sidom. Nabi Sulaiman ka jeuet abang sidom. Wahai semut, sonan kah? Jijaweueb nyang keu Mundirah. Geutanyong Nabi Sulaiman, "Kah bajèe itam?" Wah badua. Sidom bèk na peugah bang sidom teungoh inoe. Hai demi tu, oh, jikab nanti. Geutanyong Nabi Sulaiman, "Kah bajèe itam?" Kheun sidom, "Li'anna ad-dunya darul musibah." Lôn itam nyoe, karena donya nyoe nanggroe musibah, maka lôn itam. Mang peujeuet kah geunteng keuieng. Lôn geunteng keuieng, karena berubudiah kepada Allah. Kah kapajoh makanan siuroe seumalam padum na kapajoh? Lôn pajoh makanan satu biji. Sineuk. Nyoe. Meunyoe sineuk, nyawa kah mata bompong ka jeuet lôn bri. Kheun sidom. Lôn nyoe neubi lé droeneuh, kheun sineuk pajoh. Siblah. Peue meunan? Teukeudi teungoh hana neubi, tinggai dikhandeuek. Tapi meunyoe Allah bi, meusineuk pajoh. Pakon? Allah hantom tuwoe geubi, "Iqdi hawaiji minallah," nyang tunai hajat cuma Allah. Maséh Nabi Sulaiman. Memang ayu dah, itu. Kheun sidom. Sidom kok le ka damé bak lôn. Damé bak lôn cit. Jeuet keu lampu dia. Lôn nyang bak droen, droen nyang paleng galak tu buta. Kheun Nabi Sulaiman, "Cincin." Peue jeuet galak cincin? Menyusahkan hati, baik maté lampu. Nyoe teuh maté lampu teumeunak. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menciptakan kamu dan barang yang kamu perbuat. Hana lam donya nyoe nyang hana rôh buet Allah, hana. Khairihi wa syarrihi minallah. Gét ngon brôk, brôk Allah. Maté lampu nyoe bèk tanilai ju salah gob. Banyak mungkin laju, mungkin rubah kayèe, mungkin konslet kadang peue bak grup tupèe. Beu mungkin aja gét akai. Nyan keuh, nyan peureulèe keu kamoe agam jak Jumat. Teuh lheueh saleuem keunan ureueng teubiet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ujan uji bruh teubiet. Nyan nyang duek di sampéng nyan kiban até. Nyang ka eu na jeuet keunan doa. Cuma raték mah jeuet, mubruh teubiet beutôi. Oh, tan. Nyan até. Am deh kan beu mungkin. Mungkin geuteubiet mak geusakét. Mungkin geuteubiet kadang peurumoh geusakét. Mungkin geuteubiet aneuk geusakét. Mungkin geuteubiet kadang geuneuk jak jiôh. Mungkin geuteubiet kana hana mangat pruet. Mungkin geuteubiet hana jeuet keunong doa. Ka jeuet nyan le mungkin tanyoe nyang tinggai gét akai. Nyoe gob gohlom droe teuh gohlom tameudoa, keu gob ka brôk akai. Nyan cit neubayangkan nyoe bukon? Nyoe meunan, maka jeuet maté lampu bèk meunilai ju. Ka lagèe nyoe geubi lé Allah, selesai. Nyoe cana doa tan ka meunoe, ka ini, ka itu, ka gajah, ka guda. Singoh watèe nyan barô, oh nyoe, kupike, barô kupike ka lheueh takheun. Jadi iem keudeh leubeh seulamat. Amalan pikon le teutap, bèk apeh ngon gadoh tahina-hina gob. Ya, meunan. Sabab barang hana takalon, bèk tanilai sembarangan. Bukan lé mak droeneuh ceritakan meunoe sidom. Sidom. Kheun sidom, ya Nabi Sulaiman, droen nyang galak neuputra. Nyang galak lôn cincin. Peue jeuet galak neuncin? Encin nyoe mata jih dari syeuruga. Oh, encin? Iya. Lôn boh mana encin jeuet? Kheun Nabi Sulaiman, lôn boh mana encin jeuet? Geuseuôt, jeuet. Cit neukalon encin putra na dalam. Geueu teuk. Lam batèe encin lôn na titék. Na titék? Na. Lôn neutanyong soe rayeuk batèe ngon titék. Kheun Nabi Sulaiman, rayeuk batèe. Batèe nyan keukayaan Allah, titék nyan keukayaan droen. Meunan kheueh bandeng kaya droen ngon kaya Allah. Kiban jak bi nafakah keu lôn, kheun sidom. Kiban jak bi nafakah keu lôn, dumnan kaya droen bandeng ngon keukayaan Allah. Batèe nyan tamsilan kaya Allah, titék nyan tamsilan kaya droen. Meuuroe nyoe na lakèe bi eumpeuen keu lôn saboh umpung, pane sanggob? Iqdi hawaiji minallah, nyang tunai hajat cuma Allah. Iboh makna batèe lé sidom. Nyang keudua, nyang paleng galak neuputra, tungkat. Peue jeuet galak tungkat? Tungkat nyoe pun lôn ngon peurintah-peurintah angén. Lôn boh makna angén jeuet? Jeuet, kheun Nabi Sulaiman. Wahai Nabi Sulaiman, angén sigoe-goe teuh droen, sigoe-goe teuh gob. Keukayaan tanyoe nyang lagèe angén. Uroe nyoe harta tanyoe singoh harta gob, uroe nyoe vario tanyoe singoh vario gob, uroe nyoe blang tanyoe singoh blang gob. Na jak u blang keuneuk maté. Na ureueng nyang seumula teungoh meugaphan? Hana kan? Jadi nyang susah udép tanyoe putra taseumiké keu blang nyan. Hana, makanya uroe nyoe Honda tanyoe singoh Honda gob, uroe nyoe moto tanyoe singoh moto gob. Uroe nyoe blang tanyoe singoh blang gob. Hana seulamanya taduek i donya nyoe. Akan keumbali keupada gob. Nyang blang nyang tajak-jak nyang teupo nyang teuka nek jameun nek meuturi tan. Peubloe-peubloe, peubloe-peubloe ka iduek bak tanyoe. Uroe nyoe ata tanyoe, mungkin dua uroe teuk tagob. Hana seulamanya. Nyang keujeuet bèk gara-gara blang nyan ngon nyang geucuet lam kubu singoh. Maknanya, tamé cangkôi jak u blang, tamé nyang cap buya, nyang keujeuet jikab ateueng bubé raya. Blang. Ateueng jameun jeuet mé Honda jak cok padé. Inoe agèh tikin selek dipéh. Blah noe tak, blah deh tak, blah noe tak, blah noe tak. Nyan dua krek, mana dua bak padé timoh bak ata nyan na tagob, nyang padé nyan neupajoh singoh neupajoh hareuem maté. Geujeuet pakon tanyoe taibadat na geutueng hana. Jadi beda geutueng ngon sah beda. Tiep-tiep sah gohlom teuntèe geutueng, tiep-tiep geutueng ka teuntèe sah, tiep-tiep ôh labu ka teuntèe gulèe, tiep-tiep gulèe gohlom teuntèe ôh labu, tiep-tiep muloh ka teuntèe eungkôt, tiep-tiep eungkôt gohlom teuntèe muloh, nangkok meuneng, nangkok ciriek, nangkok jeurubok. Tiep-tiep sah gohlom teuntèe geutueng, tiep-tiep geutueng ka teuntèe sah. Maka jih meunyoe ka geutueng nyan ka beutôi ka göt. Nyoe meunyoe sah sagai. Geutueng gohlom teuntèe, meunyoe na tapajoh hareuem hana geutueng seumayang. Sah teutap sah tapi hana geutueng. Nah, meunan makanya Nabi Sulaiman geupeugah nyoe tungkat ngon lôn mé-mé angén. Nyang keu angén Nabi Sulaiman teuga taho, teuga teuroh, teuga teugob. Uroe nyoe kaya droe, teuga kaya gob. Hana seulamanya bak tanyoe wahai Nabi Sulaiman. Dudoe kheun Nabi Sulaiman. Oh meunan, nyoe. Nyang keujeuet droe nak lakèe bimpeuen lôn meunoe, han sanggob, han sanggob. Karena kaya droe kecil that. Kaya Allah leubeh kaya. Makanya meunyoe Allah bi, kupajoh sabe-sabe. Meunyoe droe neubi, kukeubah sikhan. Nyang keujeuet Nabi Sulaiman pernah geulakèe bimpeuen sidom. Sikhan ipajoh, hai tem pajoh deuh, sabab sikheun hana geubi singoh, hana soe bi lé. Nyan sidom. Maka jih lôn peugah bunoe bak droe ma, ayah bèk neupoh-poh sidom. Bèk poh-poh sidom. Karena sidom nyan mulia. Kucing lah beutôi, hana poh-poh kucing. Ha, kucing, peugah Nabi, ya tawafina, ditawaf sekeliling kamu. Binatang paling manja ngon ureueng mukmin kucing. Paling manja ngon ureueng mukmin. Cit neueu asai ka taduek ka ijak. Ék-ék lam leumô, teuta seumayang, jak duek ikeue. Teuta teukeubie ngieng, watèe tanyoe, ieu cit uroe nyoe barô seumayang. Beureukat mantong. Hanya na teuta rukuk, ék-ék, teuta nyoe, teuta sujud. Ilok rak likot, tabak ija krong teuhah. Teuta sujud ija krong teuhah, nyoe rak gam, keunan ilok nyong. Pas taduek tahiyat ka meukurong. Nyan hana bayang lé ka meukurong. Nyoe pasti pok-pok lé ka teubiet. Ha? Ha, nyoe kucing. Paling manja. Asai tapajoh bu ka trok, ih. Jak gesek-gesek bak aki, ikeue lé mé ong, pak wa. Iku kuron ulèe geulong. Ha? Sok bak gaki. Nyan menandakan hai ureueng kaya, bak harta droe na harta aneuk yatim. Hai ureueng kaya, bak harta droe na harta aneuk yatim. Meunan disek-sek lé mé ong. Meukaji jih ayah, abang nyang na mudah rezeki neusantuni aneuk yatim. Mak-mak meunan cit nyang toe-toe rumoh ngon yatim neuteugong kuah beuleubeh. Na intat neuniet keu mak, neuniet keu ayah. Nyang meurumpok aneuk yatim neugusuek dari likot ukeue. Ha, keunoe gusuek. Bèk gusuek-gusuek mantong jok péng. Jok péng nyoe. Meunyoe aneuk na mak na ayah tapi gasien, neujok cit péng 10 ribèe, neugusuek cit dari keue u likot. Sabab jih mantong yah hai, neugusuek dari keue u likot. Meunyoe hana lé yah, dari likot ukeue beda gusuek. Nyang neugusuek aneuk nyang gohlom balek. La yatama ba'da ihtilam, hana geupeunan yatim nyoe ka balek. Nyoe ka balek hana lé yatim, bèk rencana gusuek aneuk miet SMA. Nyoe gusuek aneuk peutrön-peutrön. Ha, trok bak babah ilin lidah luwa. Lanjut. Jadi panitia-panitia, meunyoe jak lakèe péng aneuk yatim lam gampông, bèk neuboh nan aneuk yatim. Sabab meunyoe neuboh nan yatim, ureueng gampông pasti seunang watèe geujok. Seudeukah bacut keu aneuk yatim, seudeukah bacut keu aneuk yatim. Nyan ureueng gampông mandum geujok péng. Sabab keu soe? Keu aneuk yatim. Ibeudôh panitia meurumpok péng 8 juta. Isewa son. Son hana yatim na po. Payah bayeue. Jak jok keu aneuk meutui. Payah bayeue nyan, sabab meuteumé ka yatim. Nyang geukheun yatim, man mata abuhu, aneuk nyang maté ayah. Maté ma? Ka yatim. Man basa Aceh keu meutui. Alheuh nyan, icok péng aneuk yatim bunoe, jak sie kaméng di acara, jak pajoh sie kaméng peuté aneuk muda, panitia-panitia, péng aneuk yatim. Keunong lom bayeue. Ban 8 juta, cok keu aneuk yatim, jok keu aneuk yatim lam gampông. Lam gampông nyoe aneuk yatim lapan ni. Juta sapo? Ka seunang that jih Teungku, lakèe bak yatim droe, cok keu droe lé. Usah teuma ngon péng nyan. Tapi meunyoe salah jok, ka keunong. Nyang keunong-keunong, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim." Orang yang menghardik aneuk yatim. Makajih meunyoe leubeh gèt, panitia teuga lakèe lam gampông bèk geuboh nan. Seudeukah bacut keu teumalam, seudeukah bacut keu teumalam, na acara teumalam, kadang na tajok-jok seudeukah keu sidroe dua-dua aneuk miet. Geujok ureueng gampông rumpok péng 8 juta. Nyan peuék ju keunoe, aneuk yatim jeuet, aneuk meutui jeuet, aneuk na mak na ayah pih jeuet jigasien, peuék ju keunoe. Nyang balek, nyang hana balek. Kadang nyang ka balek pih na, kadang jih kureueng bacut fisik jih agak kureueng, mak gasien, tapi jih fisik kureueng. Jih peuék keunoe, jok ju mandum nomor tu sapo sah. Kana watèe talakèe kon keu aneuk yatim. Sama lagèe kamoe Teungku Hidayah, geujok ureueng geujok péng keu seng, kamoe bloe seumén, salah kamoe. Sabab geujok keu seng, maka jih nyang pat Teungku seudeukah keu dayah. Nyoe keu dayah teuma ho jeuet. Teungku-teungku lé seumeubeuet tabloe mi, Teungku dayah, dayah Teungku. Tapi meunyoe ka geukheun Teungku nyoe pat neubloe seng, nyoe Teungku peureulèe pajoh, patôt kab seng pajoh seng Teungku. Han jeuet bloe laén sabab ka geukheun keu seng. Maka jih meunyoe neujok seudeukah u dayah, neukheun nyoe keu dayah, dum ho jeuet pakèk. Bloe plôk pih jeuet, bloe nyoe pih jeuet, bloe laén pih jeuet. Tapi meunyoe ka neukheun seumén, seumén kamoe bloe. Mana hana amanah hana kamoe. Nyan meunan mak. Maka jih lôn peugah bunoe, Nabi Sulaiman pernah geulakèe bi eumpeuen sidom tapi han ék, karena sidom nyang mulia, alèh kucing juga mulia bèk poh-poh. Kucing jisèk-sèk bak aki menandakan ipeuingat bak tanyoe, bak harta tanyoe na harta aneuk yatim. Nyan nyang pertama wakaf. Di bawah wakaf peue bunoe? Zakeuet. Na trok-trok zakeuet? Alhamdulillah. Penjahat zakeuet tiga. Penjahat zakeuet asoe nuraka lom. Nyang pertama, ureueng trok zakeuet han geuboh. Keudua, watèe geuboh kon keu ureueng nyang hak teurimong. Nyang keulhèe hana hak teurimong galakèe. Nyan penjahat zakeuet asoe nuraka. Pertama, trok zakeuet han geuboh. Keudua, 'oh geuboh kon keu ureueng nyang hak teurimong. Nyang keulhèe hana hak teurimong galakèe. Geujeuet panitia-panitia zakeuet, teuh neuboh zakeuet bèk, meu'ah, beurayeuk meu'ah. Bèk neuhitong zakeuet ngon keueng. Duek meunasah ngon keueng, duek sabe-sabe droe teuh. Jih cocok, jih cocok, jih cocok. Nyan ngon keueng. Padahai watèe taboh hana cocok. Maka jih ladôm panitia nyang intat breuh ada kala fitrah, ada kala zakeuet. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Nek, na lôn." "Ngon soe rumoh?" "Sidroe lôn." "Empat zakeuet?" "Alhamdulillah." Dudoe, nyang intat zakeuet nyan panitia ngon bicak jak. Iduek teusiak, "Leumo-leumo dah nek jeuet kamé." Hana simeunoe tanyoe jeuet kamé keu mé-mé, beuna mungken duek mamé. Ka pajoh pisang. Jeuet cit, jok keunoe yoh. Ka geubeuet pisang ayam saboh isi. Geubeuet ie. Alhamdulillah, pajoh-pajoh pisang. Teungoh pajoh-pajoh pisang, roh peugah haba. Irong ngon soe nek rumoh? Irong bu. Mana ya ni? Hai, bu ya ngon gadoh. Bukan pungon lôn. Hai, hana soe pungon droeneuh. Bukét pungon ni. Kau ke kana eh sayang lôn, ha? Hana, utanyong ngon soe ni. Pi ku rumoh droen sayang keunoe. Bahkan, hai, kun kok plok rumoh, tabatok rubah sang rumoh droen. Nang watèe ujeuen, bocor nyan. Bocor, kadang bocor, anu, taéh tadi. Meukumpul teuma rumoh nyoe ka tuha. Nyang keu dak meunan péng lôn kupeugöt rumoh keu droen sayang ku. Nyoe meunoe beujeuet keuchik lôn, bah. Nyoe jeuet keuchik lôn, nyoe kupeugöt rumoh droen. Nyoe jeuet. Beutôi nyang meunyoe jeuet, watèe ka jeuet hana peugah lé. Dan meupeugah meunyoe ka jeuet lôn keu keuchik kupeugöt, nyoe peugah meunyoe jeuet. Ha. Ka keuh bak-bak keu lé nèk nyan. Aneuk pèk akah peugöt tadi. Nyoe peugöt keudroe ka baroe kali. Ka pike gasien ku. Teupèh keu paji. Cicok pena, cituléh ata nèk. Blang di binéh jalan rayeuk inan na 5000 meter. Blang panan. Inan kaya aju binéh SPBU ku lugok. Toko. Nyang na inan bak alun-alun Bireuen saboh pintoe, nyang takeubah ya cit geureuek geulong nyan saboh pintoe. Hajai mah ka tuléh ju lé ka peugah. Keubon sawét na i ateueh na u Sawang geukeubah lé Pak Nek keu jameun lhèe limong hektar, bagi-bagi ngon aneuk ku roh ulôn 2 hektar. Keu that jai ata nyoe, nyan nyang tapeubloe padum ka. Ureueng na kira lé aneuk mandum 3 M. Hai 3 M, umu padum? Umu 65. Hai umu Ghalib ka abéh hara keukayaan 3 M. Siuroe padum abéh pajoh? Siuroe leubeh kureueng takheun ju 100 nyang ka lheueh na keu pakèk pulsa. 100. Yo. Man sithon padum? Man sithon ka kira nyoe 100, 360 droe ka kheun nyoe 36 juta ka kheun 40 ju sithon. Sithon 40 juta teuma kaya 3 M. Pasti kaya droeneuh keupeue cok lakot. Geupeukajok. Nyang tu salah. Awak jok salah. Nyang keujeuet nek-nek, neukira droe na harta, kamoe ka hana meuteupeue droe na harta, na blang, na lampôn. Oh, watèe kamoe jok jakeuet neutulak mantong keudeh. Neuk bèk keu lôn, bèk keu lôn, bèk keu lôn. Cok ju rumoh ka leubeh bèk keu lôn, bèk keu lôn. Lôn kaya nek, lôn kaya nek. Pat péng neuh, jak keunoe. Geujak likot moh geukueh ju plôk. Geupeuteubiet moh pawon jameun. Ah, pat. 100 manyam. Pingsan amé. 100 manyam, 6 juta si manyam. Karab 600 juta péng geuh. Bèk ka peugah lôn gasien. Lôn peugah meunan bèk keu lôn, klo keuh. Nyan nyang beutôi nek, han geucok lé geuteupeue droe kaya. Meudeh ka duson hana jak cek harta droen, droen kan beumeungerti bèk neucok lé. Alah hai deungku ada ka trok. Bak ka trok. Iwoe mé trok meulimot hon jak. Maka jih bèk neucok lé nyang kira-kira kaya, sabab hana geuteupeue lé duson droen kaya. Seharusnya jih duson jak di rata rumoh jak cek. Jak cek harta. Geutanyong nyoe na beuteukheun teumalam kamoe jak cek harta droen ilèe. Nyan pasti geuteu'on bèk keu lôn. Hana payah kacek bèk keu lôn, kajak rumoh nyan ju. Kon peugah ju, kajak keu rumoh nyan ju, peue kupeugah man lom. Baroesa sawét meunyoe kubloe meunan 16 hektar daripada Kuta Binjai. Ya Allah, nyan peugah man lom, hana katanyong peue kupeugah man. Maka jih leubeh gèt nyang kaya-kaya tulak mantong. Karena ureueng dusun, ureueng desa nyoe peurangkat hana geuteupeue kaya tanyoe. Nyoe nama? Nyang peurtama, peunjahat zakeuet, trok zakeuet hana geuboh. Keudua, geuboh kon ureueng nyang hak teurimong. Nyang keulhèe hana hak teurimong geujak lakèe. Nyoe pèp-pèp lom. Cak hana deuh lé tanyoe, seulama jih keuchik tanyoe hana deuh lé. Bèk pèp-pèp, pèp pèp-pèp memang hana hak bèk lakèe. Di bawah zakeuet, infak. Di bawah infak, meunyoe infak harta benda, kipah angén, keramik, nyan infak kheun. Tika infak nyan, musala infak nyan. Meunyoe seudeukah makanan, minuman, seunyum, nyan seudeukah. Ha, maka lagèe ié nyoe seudeukah. Nyang paleng le pahala seudeukah, keu peurtama, keu ureueng meununtut. Miseulna dayah-dayah gampông mak nyang intat-intat ié aqua, khauri keu ureueng dayah, nyan pahala le. Le pahala karena keu ureueng meununtut. Nyang keudua keu keuluwarga droe, keu kakak, adék, aneuk keumuen, pak wa, pak cék, mak bit, pak cut, nyang keunan, nyan le pahala keuluwarga. Geujak meunyoe na bajèe hana le lé, jok keu kakak, jok keu adék. Bèk takameuningai barô jok. Teron ka lheueh simanoe ka peugah phan seumayang tanom, gohlom iwoe, miwa i rumoh ikheun lé aneuk droen, miwa bèk lé neuwoe beuh. Pakon neuh? Neutamong lam kama mak, neucok bajèe-bajèe mak neusôk. Geujeue sôk lé neuh. Ingat kuma kah ada kunteuk. Nyoe kulak bajèe lam kama, rot-rot kon deungon teuk, tang deuh jih mata kunteuk. Meunyoe ka meuninggai gob-gob meudiya sôk lé yoi. Tapi meunyoe lagèe nyoe teungoh udép neuh, meutamah seunang ureueng sôk. Nyoe woe inoe cok ju bungkôh lam keureutah deh. Nyoe watèe jok pih meurasa galak. Alah kujok bak dalam mirah nyoe, tapi bèk na kusôk sigoe-goe. Alah nyang kuneng, até bèk nyang kuneng nyoe pih na cah kusôk sigoe-goe walaupun kujak bak-bak khauri. Até geupiléh-piléh lam lemari hana nyang jeuet geujok. Na saboh miyueb bajèe keumpanye. Nyoe keunoe ju tajok keu jih nyoe adat thon lam bajèe Golkar jameun. Makanya neuseudeukah keu keuluwarga. Soe nyang seudeukah ié di donya, watèe bangkét meurumpok ié. Soe seudeukah makanan di donya, watèe bangkét meurumpok makanan. Soe nyang seudeukah bajèe di donya, watèe bangkét meurumpok bajèe. Soe nyang seudeukah dinar dan dirham péng di donya, watèe uroe bangkét meurumpok naungan tampông nyang seudeukah-seudeukah péng. Ha, até meunyoe le seudeukah teungoh tampông beu raya. Ha. 100, 200, 500, 1 juta beu raya tampông. Ha, meunyoe 1000 gaté-gaté teungoh. Ikheun lé ngon peujeuet gaté-gaté 1000 seudeukah. Beuleu seudeukah. Ya, mbak nyan, nyan seudeukah nyang di bawah. Makanya, mak, Oh watée tanyoe seudeukah lagée keu Maulid sangat-sangat bermanfaat. Soe nyang seudeukah makanan untuk uroe Maulid, watée bangkét sapat deungon nabi-nabi. Soe nyang pakai bajée barô watée Maulid, watée bangkét sapat deungon nabi. Soe nyang pakai wangi uroe Maulid, watée bangkét sapat ngon nabi. Soe nyang pasang lampu uroe Maulid, watée bangkét sapat ngon nabi. Makna jih menghiasi tempat-tempat acara Maulid. Nyang panitia malam nyoe kon kana lôn, jak mé-mé bungong. Bungong di tepi jalan, sekarang di tepi tungku. Kon kana lôn, kana rindu keu Nabi. Teugeutreun malaikat, geujak tuléh roh dalam catatan malaikat. Nyan, nyang keutujoh, watée lahé Nabi, Iblih han leupah ék u langét. Iblih mak nyang paleng rayeuk, jih le nan nih. Lakes, Walhan, Akwar, Dalanpur, Matrus, Dasim. Gok-gok nan, meusimak beugok neuboh nan cucoe saboh. Nyak boh nan aneuk nan Iblih nyan. Lakes, Walhan, Akwar, Dalanpur, Matrus, Dasim. Dasim nyan nyang tham-tham bismillah, hai bikheun bismillah. Teumak tamong lam rumoh ka neukheun bismillah, nyan bék ikot Iblih. Iron hai bikheun, igoda-goda jih, maka han meurumpok kheun. Neusok bajée hai bikheun bismillah. Neusok bajée hana neukheun bismillah, bak mata manusia na bajée, bak mata Iblih na bajée. Tanyoe teulanjang nyan, bak mata Iblih teulanjang nyan. Teuieu lé Iblih tanyoe hana bajée, sabab hana bismillah dan pakai. Nyang keujeuet nyang hana pakai bismillah teuh bajée di Iblih nyan. Ikheun Iblih. Hana syu'ur. Kan jak gok tingat nun cit. Nan tan baca bismillah, ma pakai bajée. Nah, meunyoe ureueng inong pakai bajée lam kupalang, mon pakai baca bismillah ngon até. Ngon até, kan hana kloset. Tapi na nyang peugah, nyang hareuem baca bismillah lam WC inda khuruji, di saat keluar kotoran, inan nyang hareuem. Tapi di saat meunyoe kon di saat keluar nyan teuk na huköm laén. Cuma cok leubeh ihtiyat mantong, berarti baca bismillah dalam WC lam até mantong. Ha, pakai bajée ureueng inong. Alian si Dasim, si Lakes ngon Walhan nyang goda-goda ureueng uduk. Ata ka trok bak uduk ka trok weh. Ha, uduk. Nyang le teumeung ureueng inong, ka bak nyan le alas beudak. Geujak ureueng inong nyang pakai-pakai beudak, boleh keu suami, tapi ho lam neujak neumé nyaring rah pingan bék ôk. Ngon ôk-ôk beudak. Cok nyaring ôk. Nyang keuneuk peue nyang teungoh peuuak wardah. Han gleh nyan. Nyang leubeh bahaya droeneuh mak, watée neutui seumayang neupeujak ié beudak. An, ié beudak neupeujak. Ah, berarti ié mustakmal. Maka jih neurah muka ilée, rah muka ilée beugleh, baru neurah, baru neuduk. Nyang pakai-pakai shadow, nyang pakai beudak Kelly nyang lengket-lengket, rah ilée, rah ilée. Hai tem gleh ngon nyaring, ngon tapéh. Nah, hai tem geugleh ngon tapéh. Oh, hana. Duduk, duduk. Oh, duduk. Ho ka nyoe peugah, Mak? Jadi, meunyoe nyang goda-goda uduk si Lakes ngon Walhan. Padum hana Iblih? Lhée, si Akwar, si Dalanpur nyang duduek lam keudè kupi. Nyang meu'en-meu'en chip jih nyan. Iduek lam keudè kupi teumaroh jih nyan. Si Akwar, Dalanpur, Matrus, Matrus yue mupat. Ata kana ban beungoh ka itamong ah, ban beungoh. Iblih jih na raga na honda nyang na roi. Rak uneun raga upat, rak wie raga fitnah. Imé lam gampông. Ieu rumoh nyang kuat mupat, iruwah aju, brum, iruwah saboh raga. Nyan lé ruwah, iruwah aju, meurumpok Iblih laén. Ikheun bagah anak wéh, oh, gampông nyan nanti barang. Nyang moh nyan cat tiga geumupat. Nyang moh nyan raga-raga ka gubah inan nyan. Iblih nyan. Ya. Ikheun lé Iblih nyan lé, moh nyan raga-raga ka gubah inan. Taék geumupat nyan. Makanya dak jeuet bèk sampai gubah raga Iblih meutanyoe nyan. Nyan si Matrus nyan, ban beungoh ka itamong, yum, lé tamong. Yue pat rumoh mupat, rumoh fitnah, duek domba cicém maki, piôh. Brum, iplè watèe-watèe. Beudôh jak aju jih. Nyan si Matrus nyang yue mupat-upat ureueng nyan, Matrus nyan. Ha, si Dasim nyang tham-tham bismillah, ka jeuet mak tamong rumoh baca bismillah. Meunyoe rumoh na ureueng bi saleuem assalamualaikum. Meunyoe rumoh hana ureueng, assalamu alaina. Kadang gunci ka namé keunoe tanyoe. Nyoe tewoe teuk trok rumoh, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Na lakoe likot peue tasyahud bak pintoe. Geupike tasyahud. Meunyoe rumoh hana ureuëng, assalamu alaina wa ala ibadillahi, karena Nabi watée bercakap dengan Allah watée Isra Mi'raj, "Attahiyatul barakatuh salawatut thayyibatu lillah, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh." Geujaweueb lé Nabi, "Assalamu alaina wa ala ibadillah sholihin," karena Nabi sidroe. Makanya meunyoe rumoh hana ureuëng, assalamu alaina. Meunyoe na ureuëng, assalamu alaikum. Saleuem bagi lhée. Saleuem wajéb jaweueb, saleuem hanjeuet jaweueb, saleuem hanjeuet tadeungoe geujaweueb. Nyang wajéb jaweueb, nyang geubi seiman seagama, galon bi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." 10 pahala. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." 20. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh." 30. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh." 40. Ha, lôn yakin mak ayah mandum awak 10. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Piôh, 10. Nyang lagak, "Waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh." Nyang 40. Ban tabuka pintoe, ka talé jamé kayôh. Dipike na ureuëng, deungon tapeuhabéh saleuem. Ha, saleuem nyang le. Nyang keudua, saleuem hanjeuet jaweueb. Geubi na pih hanjeuet jaweueb. Saleuem lam seumayang. Lôn dan imum, na miet. "Hamidum Majid, assalamualaikum warahmatullah." Makmum, "Waalaikumsalam." Bék jaweueb saleuem lôn. Maséng-maséng bi keudroe. Nyang geukheun saleuem hanjeuet jaweueb. Saleuem lam sembayang. Keutiga, saleuem hanjeuet tadeungoe geujaweueb. Tabi na, tapi geujaweueb hanjeuet tadeungoe. Saleuem kuburan. Tajak bak kubu, "Assalamualaikum ya ahlal kubur, inna insyaallah bikum lahiqun." Geujaweueb, pih hanjeuet tadeungoe. Hanjeuet tadeungoe, pih hanjeuet jaweueb. "Assalamualaikum ya ahlal kubur, inna insyaallah bikum lahiqun." "Waalaikumsalam." Piôh. Silop tinggai cangkôi-cangkôi bulat u rumoh. Geukheun keupeue kamplueng, geuyue piôh. Ma peugah piôh, gohlom siap. Han tajeuet deungoe. Nyang geukheun saleuem hanjeuet tadeungoe geujaweueb. Meunyoe mak ayah jak bak kubu uroe Jumat geuh. Uroe Jumat, soe nyang jak bak kubu mak, bak kubu ayah uroe Jumat, geubi pahala haji dan umrah. Tapi khusus Jumat, meunyoe Sabtu laén lom. Ha, Jumat jak. Enteuk le tagun bu keu lakoe, beungoh-beungoh le uduk jak bak kubu. Jak aju likot mak. Keu lakoe nyan ho, nyang umrah. Pak murah likot-likot moh sidroe kah. Soe nyang jak bak kubu mak, bak kubu ayah uroe Jumat, pahala haji dan umrah. Maka jih lôn kutanom mak tong rumoh. Ya, dah tu hai tanom tong rumoh. Ipeugah teungoh lagot tanoh. Icok mai uli ba nyan dah boleh. Uroe raya, u batée iliek ka trok, batée jak mak gohlom trok. Ci tanom mak binéh rumoh. Ku mangat tajak. Uroe-uroe Jumat takunjung, "Assalamualaikum, Mak." Taduek lé nan bak kubu mak keudroe teuh. "Assalamualaikum, Ayah." Taduek lé kubu ayah keudroe. Baca surah Ikhlas. Minimal baca Fatihah, surah Ikhlas 11 goe. 11 goe kulhu. Teungku lôn halangan lôn jeuet jak bak kubu, jeuet jak. Cuma bék baca Quran, baca seulaweuet mantong. Nyang hareuem ureuëng halangan tamong masjid, baca Quran, mé Quran, mat Quran. Khadam lakoe antara pusat dan lutut, nyang hareuem. Tapi bicara jak bak kubu hana hareuem, cuma hanjeuet baca Quran. Meunyoe jak bak kubu, nyang hanjeuet bloh kubu. Nyang meunyoe mubloh kubu, meunyoe muduek ateueh kubu, leubeh brat daripada duduk di atas bara api neraka. Jadi meunyoe mak jak bak kubu, bék neuduek-duek ateueh kubu. Maka mohon kepada teungku-teungku nyang peutimang agama di gampông, watée neutanom manyét, watée neupeutamong janazah keu mantong deuh putéh gaphan, neugleng kayée sikrek beuawai beuteuntang ulée manyét. Bak gaki sikrek neugleng dang-dang geurôn tanoh. Sabab nyoe ka abéh teutôm deuh hana umpat lé dang teuh ulée. Ladôm na nyang pakek liang lahat u sampéng. Manyét ka meusak keunoe sampéng, tanoh dang nyoe. Geusangka lé ureuëng nyoe kubu, padahai keunoe ka ilop manyét. Jadi ureuëng inoe geuduek keudroe geupike nyoe kubu. Padahai timang ateueh manyét geuduek. Maka jih ureuëng sigohlom geurôn tanoh peunoh, geugleng kayée beutimang tang ulée manyét. Jadi ka abéh rôn mandum tinggai gleng bak lawah tuka. Pinah kayée nyan gleng bak lawah. Peuduek batée, ka mupat, nyoe ulée, nyoe aki. Nyan khusus kepada ureuëng nyang bagian bak kubu. Nah, tapi meunyoe mak-mak jak intat manyét bak kubu, maka kamoe inong jak intat nggoh. Nyang kalon keadaan, meunyoe peurumoh teupatamong manyét lakoe han sanggob kalon, bék jak. Ladôm na ureueng inong teutamong manyét lakoe lam kubu, ka leumiek nyan. Leumiek reubah ayo teulimong tedeh. Di tedeh pih han geutampong, takot keunong batée, han geutampong, aku peurumoh gob. Nyan model nyan bèk jak. Sama lagèe uroe kurban. Uroe kurban, kalon kurban watèe geusie sunat. Sunat kalon kurban droe teuk. Meunyoe sanggob kalon darah. Meunyoe reubah teuga ngon reubah leumo pun jak man. Reubah leumo, reubah droe man jak, jak susah gob-gob timang droe nyan. Sabab kon wajéb kalon, sunat. Meunyoe sanggob, meunyoe sanggob nahan. Nyang keudua, ureueng inong hareuem jak bak kubu teupèh. Watèe ureueng agam peutamong manyét lam kubu, kana ureueng inong likot. Ngat jeungeuk-jeungeuk. Ngat jeungeuk. Ngat jaroe bak bahu, bak bahu Teungku Imum. Teungku Imum, engkah gob mat. Teungku Imum inong, Teungku Imum gob. Ameunte nyan salah kan, kan jak bak kubu, gak mak-mak bak ho gob. Nyang mak pih kadang teuk jih bacut. Mak meunyoe ni hana meuho keuneuk woe keudeh. Kupeutoh droe lam kubu saboh teuk. Nyang salah kan jak bak kubu pateupèh-teupèh ngon ureueng agam. Nyang keulhèe meubloh kubu. Mangkong kok le ureueng jak bak kubu meu-ék-ék teubatèe teuma. Kok jak ada seharian. Nyang harap pike minta pahala teubatèe gob meudong. Ladôm ya keupacak dah teubatèe. Ikheun, "Hoi, tu jak gob." Ka iem geudeh yok pacak. Hai teubatèe gob meudong nyan tu lé. Ya Allah, cuba ka meunan. Halah ka kira ju hana kubu. Gimana kira hana kubu, ji kubu? Nyam model nyam bèk ajak lé lam kubu. Nyang keujeuet Teungku Imum, perangkat desa, watèe neutanom manyét lam poh kuburan, bèk carông ureueng seumula. Ureueng seumula na geuboh rambu, nyak mangat ureueng boh upok. Nyak mangat ureueng yak peuseumeumprot. Tanyoe watèe tatanom manyét, beuna jalan jak. Adi bum banjau, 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 soe nyang meuninggai inoe, meuninggai laén lom keunoe. Geukheun lé ureueng, singoh meuninggai lôn inoe, meuninggai uroe nyoe ju inoe. Nyoe meuninggai singoh keudeh jak, kawai gob. Meunyoe peureulèe tanyoe, akan uroe nyoe ju meuninggai nyang utanoe inoe. Kiban jak lakèe di ateueh kuburan umum man. Teungku, soe gak tatanom sidroe deungon ramé-ramé. Nyang gak ramé-ramé lah. Meunyoe sidroe tu watèe hana ureueng kunjong, sidroe tu meunyoe ramé-ramé, na ikunjong lé gob, manfaat tanyoe. Watèe jak kunjong aneuk igoe ibi saleuem, "Assalamualaikum ya ahlal kubur," roh tanyoe. Meunyoe sidroe dah hana. Peulom kadang kuburan umum na kuburan ureueng malém dalam leubeh lagak lom. Ureueng malém keuneuk rahmat, ipo tanyoe. Mana maka jih tanom droe beutôi kubu ureueng malém, dia ureueng peugah rumoh, dia rumoh ureueng kaya. Nyoe binéh rumoh kaya rumoh nyoe, pageue kapré siblah. Ureueng kaya sampéng. Ureueng kaya bloe boh drien, hana tamong aneuk, ék bèe ka tamong lam rumoh nyoe. Meunan nyoe tatanom droe binéh kubu ureueng malém, ureueng malém dapat rahmat, tanyoe juga keunong sabab dia sampéng. Nyang meunan maka jih gèt lam kuburan umum daripada sidroe teuh. Nyoe sidroe hana soe eu tinan. Nyoe na aneuk ijak, iji pih di ijak beuh ayo kuburong. Keuma ayo aneuk teupah teupeueng kureueng malo, gèt teumadeueng ma hai bagoe. Meunan. Makanya meunyoe mak ayah jak bak kubu, neucok tanoh kuburan, neugenggam-genggam, neubaca Inna Anzalna tujoh goe. Neujok bak ureueng lam kubu, yue peuduek bak aki, bak kieng, bak bahu. Tujoh goe baca. Inna anzalna, inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahrin tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Tujoh goe. Nyang pasoe ju lam gaphan jeuet. Man kamoe teungku di inoe biasa kana geupuwoe dari kubu atau kamoe boh keu bantai, inan ju baca boleh. Inan ju baca boleh. Tapi meunyoe kuburan umum, nyan tanoh nyang ibeuet nyan najis. Karena uroe keulhèe manyét beureutoh, watèe beureutoh nyan kan keunong tanoh. Nyan tanoh teuma geukueh nyan najis nyan. Kecuali kuburan saboh inan, nyan hana najis sabab hana kuburan laén. Maka jih meunyoe geukueh-kueh kuburan dalam kuburan umum, nyan na tanoh nyang geupeuék meunajis nyan. Sabab na beukas kubu gob awai. Ha, jadi meunyoe na peuduek-peuduek ija nyang meutôb-tôb manyét nyang ija ijo nyang tageupuwoe Meukah, nyan ka ayat kursi tu man. Bèk peuduek di tanoh, tausaha keunong najis. Mat ngon jaroe. Nyan teuk leubeh paham lom teuk Teungku Seumbui di meunasah di balè. Na mak beuet kan? Na, alhamdulillah. Nyoe meulasah lôt peunoh ureueng rumoh mandum, ha? Mak jak beuet, ayah jak beuet. Nyoe abang jak beuet, abang meutuwah. Tanyoe hana trép lé ka meuninggai, alian kadang ka meukeuluwarga. Kan lueng kan watèe siuroe, siuroe meunan simalam. Aneuk muda peugöt beuet bèk linca, meugreb ju. Jadi Maghrib tôb keudè-keudè bak awai, meunyoe keureuja woe bak awai peudong honda, alian tam jak bak kulah uduk, tamong seumayang Maghrib, teungku ka trok, geudong imum lé teungku seumeubeuet, alian geugisa keu seumeubeuet aju. Insya ka abéh tôb, lheueh tôb seumayang Insya, beudôh baroe peudeh honda jak duek keudè kupi. Man sigoe Jumat, tujoh uroe bak keudè kupi, siuroe lam meunasah, hai taduek. Ha, meunan. Jadi, sibuleuen buleuen Ramadhan untuk tôb 11 buleuen nyang tapeubuet keusalahan. Man simalam taduek bak beuet, mudah-mudahan ngon beureukat beuet nyoe desya-desya nyang malam-malam laén beugeutôb lé Allah. Meunan lah kira-kira. Nyang keujeuet abang neuluangkan watèe simalam mantong, neuduek inoe meunasah. Kon wajéb jeuet, wajéb jak, duek mantong. Man peugah bak teungku bèk ikôt keu Fatihah teungku. Ha, sabab meunyoe geukheun sidroe-droe nyan tinggai sidroe geuh teungku nyan. Ha, meunan cit mak jak beuet. Ayah jak beuet. Ha, karena beuet nyoe wajéb. Ka jikeunoe mak, wallahu a'lam bissawab, ka jikeunoe jeuem pih ka poh 12.